þrátt fyrir tapinn í dag er ekki margt jákvætt sem við getum tekið úr leitum. Jó, þetta var hérna. Við varum að spila bara oft og tíð mjög skemmtilega og góðan handbolta. Við erum erfitt með að ráða þessi hlaðaflöp. Þær eru með gífurlega góða vörn og markvörslu og snögga hornamenn. Það voru bara miklu betri við í dag. Og þið fyrir víðarlega sterkju valsti en á það að skora 24 mark Já, ég vil bara meina að við töpum 14-40 held ég fyrsta leiknum Þannig að þetta er bæti, mikil bæti Ekki laus, en það bara betra þetta Sérðu uppgang í liðinu? Já, ég meina, ekki spurning, við erum að byggja upp hérna í Afturlíkingu Og bara að bætingin bara á þessu ári er búin að vera gífurleg Þannig að við sérðum eftir tíma Hvar sérðu og liðið helst að bæta sig? Hvað sérðu? Hvar sérðu liðið helst að bæta sig? Bara eitthvað trú og sjálfstrausti, eins og stelpur þeir geta fynda sig fram hjá hvernig sem eru, þeir geta skotið fyrir þetta þeir þurfum bara að trúa því og gera það og bara smá sjálfstraust og koma Þannig að það held ég að breyti svona fyrst og fremst, skilur Sýndi sig í fyrir áleikri, heldur þau niður í 4-5 mörkum bara allan áleikin? Já, bara svo lengi sem það ekki, við fáum svo mikið hraflum svona sem ákvör, þá þetta bara allt í lagi, þá maður stillið upp á með einn, þá var þetta allt í lagi, en eins og segir, við erum alltaf bara að riða mikið í hraðan. Þetta verið bjartsýnn og lítur á framhaldið og fáið að því keppa í liðum í ykkar styrkleika, svo að segja. Já, eins og segir, þá er náttúrulega mjög skiptinn að deildinn, þó hún sé í öfn, þá erum alltaf svolítið skipt en þá. Þannig að við erum bara mjög bjartsýnn á framhaldið.